Malawi Brief. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yabwera ndi malamulo atsopano, ndipo mwa zina konsoloyi ikuletsa kutolera chipepeso mu nthawi ya maliro makamaka poyika mbale mu msewu. Konsoloyi yaletsa kukhala pamodzi ndi maliro m'nyumba, akuti maliro azikhala kukachipinda kwa okha osati mmene zimakhalira kukhala nawo limodzi pa sitting. Konsoloyi ikuletsa kuphikira chakudya ena onse pa maliro pokhapokha anamfedwa basi. Komanso zolira kwambiri pa maliro, kufuwula pa maliro akuti ndizoletsedwa pakali pano. Ndi programu yakulinji yabwera ndi nkhaniyi, takhalani pomwepo. Sisia anachita chidwi kusatira nkhaniyi, ndipo Wanda tatifotokozere tisanalowetse anthu osiyanasiyana kuti tikambirane nkhani imeneyi. Ndipo pamene tikamba nkhani ya Mzuzu City Council, zimene zikuchitika kumeneku ndi zinthu zoti tikhuza tonse Malawi maka ino makonsolo osiyanasiyana. Wanda zonadi vayana Mzuzu City Council akhazikitsa amene akuti ma community bylaws ndi alipo 18 amene wawa 18 community bylaws. malingana ndi kufotokoza kwawo sikuti akhazikitsa ndi unduna ona za maboma ang'ono ya koma agwiritsa ntchito ma local structures mu Mzuzumo kukhazikitsa ma 18 community bylaws amene wande alipo ambiri, koma amene apereka chidwi kwambiri ndi amene akukhudza nkhani za maliro. Ndiye kumeneko kuli ujeni lamulo lina lonena kuti pamene tabweretsa maliro nyumba, maliro amene watizasunga mchipinda mwachokha osati kukhazikitsa pa balaza paja ina tosefe titakhala kuzungulira maliro wa ndi kuti tikayifikisa ku nyumba kuja ndi kuti tayike mkachipinda mwakokha anthu asamakhale limodzi ndi maliro, ndi kuti anthu akhala mbali naye ndi kuti maliro ali mchipinda chinachi. Komanso zophika pa maliro zizikhala kuti zungophikidwa kwa anamfedwawa basi. Ena nonsenu muone kuti mukadya kuti, koma anamfedwawo ngati akufuna kuphika ndi amene akuphika zokudya anamfedwa kapena amene ali kufupi kwambiri ndi achibale amaliro. Komanso tikakhala kuti no tikufuna kuti tikayike maliro ndi kuti tizinyamuka kusiwa kuja 12 koloko masana, ndi kuti tanyamuka tikupita kuti tikupita kumanda, ndi kuti tizinyamuka tizonesesa kuti by 12 o'clock tanyamula maliro tikupita nawo kumanda. Akukaniza kuyika mbale za chipepeso mphepete mwa msewu, akuti kumeneko ndikuba, ndipo pali ma fines osiyanasiyana amene akumapereka kuphatikizapo achina 30,000 kwacha ukakhala kuti munthu ukupanga zimenezo. Kumwa mowa nkoletsedwaso, sikuyenera kuti muzimwa mowa pa maliro. Kukuwa so mapanga phokoso kwambiri iliso ndi mlingo wake, noise pollution imeneyo. Komanso akukambapo malamulo ena ndesi ndikuziwa kuti tithaso kukhuza kwinako kapena mwina tikambe kwambiri kaye za ujenisi zamaliro kuliso zina zimene tikhoza mwina kulokerako zimene akhazikitsa, komano zimene zachititsa chidwi anthu ambiri alankulepo kuphatikizapo amipingo osiyanasiyana ayikirapo ndemanga pa ma community bylaws amene Mzuzu City Council yakhazikitsa kuyambira kumayambiriro kwa mwezi uno. Chabwino mwina ndisana kufunsa kuti maganizo ako ndotani talowese a Mzuzu City Council kuti timve kuganiza kwawo kuti chapangisa kuti yike malamulo amenewa ndi chiyani tisanayambe sopano ifeso kuyikapo mulomo pa nkhani imeneyi. Lero tili ndi McDonald Gondwe amene ali woyankhulira Mzuzu City Council, tinso ndi Heward Nkandawire amene wanda kansala ku Zolozolo West, tinso ndi Moses Nkandawire amene amayikirapo mulomo nkhani zosiyanasiyana, social commentator, koma amene akhala palaini ndikukhulupirira posera pompa kuti timve kuti akuti chani. McDonald Gondwe, mukundimva ku Mzuzu? McDonald Gondwe khangati amene sanayike kaye palaini. Heward Nkandawire khangati maguest onse sanafike. Ndeleronso tikhala ndi atolankhani athu madera osiyanasiyana, tindi Jason Malowa kuzomba, Rebecca Chimjeka kulilongwe, ndi Bertha Charles ndikhulupirira amene yokhala ngati ali kulumpi. Tikuthamangathamanga kuti reporter wathuso wina wa ku Mzuzu ayendeyende mu mzinda wa Mzuzu amve maganizo a Malawi pa ground kuti akuti bwanji nkhani yopasa chidwi. Pano alendo athu aja
timve ngati afika McDonald Gondwe. McDonald Gondwe sana fike mwina tingotengerapo mwayi umene wanda kuti upite mwina ku malamulo enaja amene unanena kuti aliponso opasa chidwi. Ndiye nonso pali nkhani ina imene akugamba za kuti pamene anthu akufuna kukonza zisangalalo zosiyanasiyana mu Msumba kunyadirako ku Mzuzu city timati ku Msumba, ndiye kuti akuyenera kuti azikatenga chilolezo ndithu ku city assembly. Ndiye kuti kaya muli ndi pate kaya muli ndi chikonzero cha mtundu wanji mukayena kuti mutenge chilolezo. Kwa inu amene makonda kusunga agalu pa nyumba, ndiye kuti nyumba imodzi singasunge agalu oposa atatu yayi. Mukuyenera kuti mukhale ndi agalu atatu, komanso agaluwo azikhala pa chingwe, azisungidwanso mu nyumba za agalu. So sungamango khala ndi galu angoyenda yayi, koma ukhale ndi atatu maximum. Sakhala ndi agalu kuti ukulephera even kwa samala zivutisa ma neighbors. Ndiye zimene manena zija banning ya excessive pollution, komanso kumwa panopa ndiye kuti mabala ambiri ogulisa zakumwawa akufuna zisegula kuyambira masana okha basi 2 o'clock kumapita ukuku osati mmawa yayi. Komanso disorderly gatherings zimene akuti ma turn-ups zimene zonso ndizolesedwa mu mzinda. Zina ndi zomwe zijaso zoti maziziwa kuti simungagulise mowa kwa munthu wachichepere amene sanakwani zaka 18, komanso simungamugulise mowa munthu amene mukuchita kuoneka kuti uyuyu walezera kale. Nde mukumuona kuti uyuyu walezera, inu mukupita wodi walezera wabweresa ndalama afuna kugula ameneyo simuloleredwa. Amalawi kulingino kumabenya kumabetsera kuti kulingi ku City Council. McDonald Gondwe sindiudziwa ngati mukundimva pa line ipo. Kumvani ndithu. Mukundimva, tathokoza kwambiri. Mwaukauli Iti kuno tauka makola chomene kwali mwa vanyitu kutauni huko. nase kuno kutauni tauka makola. Taonga chomene. Nkhani imene ili apa ndiyambe kufunsa kuna kuti ndizoona Mungu atisimikizira zimene anena Msisia kuti ndizoona kuti kuli ma bylaws amenewa amene awakamba zonsezo zimene wafotokozera wanda zija. Muchite confirm tisanambe kufunsa mafunso ena. Ndizoona ndithu kuti ngati konsolo kudzera mu ma local structures, ma block leaders, ma committee ena pansi, ma councillors takazisadi malamulo amenewa ndicho linga choti zinazo zabe. Komano malamulowa ndizoona ndithu. Nde malamulo amenewa ayambakale kugwira ntchito kapena ise proposal kuti mufuna kuti ayambe kugwira ntchito o kapena panali ndafusa funso limene ifo chonena kuti panali consultation ina iliyonse nangasi zooneka ngati anthu akudabwa. So madabwa kuti amene amakhala mu council amakhala kuti akuyimirira anthu a mzinda omwemo mu council omwemo, ndiye sindikudziwa ngati panali consultation yokwanira kapena mudakadikira mwangulengeza kaye. Choyambirira ndikuena ndipotokoze kuti kodi ife ngati council tilipo chifukwa chani. Chabwino. Ife ngati council tilipo kuyimirira anthu. Mu council muli makansala amayimira anthu. Ndiye ife ngati council timagwira ntchito kudzera mu makomiti osiyanasiyana. Ife ngati council kuno ku Mzuzu tiko ndi makomiti pafupi 8. Pa makomiti amene wawa muliso makansala. Ndiye no chimene chimachitika chimakhala kuti chimachiti chonse chimene ife ngati council tikupanga implement tikuchita chimakhala kuti chikuchokera kwa anthu amene ifeyo ati lemba ntchito. Chimakhala kuchokera kwa munthu amene ali mchingambo kuzolozolo kumasasa. Anthu amene aja ndi amene amakhala kuti akutuuza kuti agondwe asiwo sponsor pangani ABCDE. Ndiye zonse zija aziunika ndi amaziponyano ku komiti. Ndicho linga choti aziunike koma mwina sanapitiriza Gondwe. So assumption ndionena kuti makansala achita konzati ayankhulana ndi anthu on the ground, si choncho? Assumption ndionena kuti malamulowa achokera anthu. Chabwino. Ndakumvesani pamenepo. Ndiye wina nkumathamanga nkunena kuti kodi chapangisa kuti konsolo ya Mzuzu ifike pamenepo nkumanena kuti tike malamulo awa ndi chani? Okay, so choyambirira ndine kuti ife ngati council tilikale ndi malamulo akulu
Chabwino. oyambirira ndi constitution yathu Mhm. ndiye pali malamulo ena Local Government Act Mhm. ndiye pali malamulo ena Environmental Act, Health Act, Police Act, zonse zija timaziunika ndicholinga choti kodi tingapa okha pa communicable including implementation ya malamulo akwapangaso implement okha zikafika level yoti pa communicable zatamika ndi pamene amazitumizano ku council level ndese timaza standard timaza masulano ma council bylaws akuti chani akuti ABCD ndiye kuti yafikano level ina yake gauge ina yake ndife timaunika zikativuta ndipo pasikaso gauge ina so ndicholinga choti malingana ndi malamulo a decentralization komanso malamulo oti mphamvu kwa anthu wina aliyense atengepo gawo zochitika za muno mu Msumba Agondwe takumvani ndithu timafuna tikepo chidwi pa nkhani imene ya maliro inu ku Msumba wa Mzuzu munthu waferedwa nde munena kuti ayi coffin kapena kuti bokosi isakhale pa sitting room ikakhale ku chipinda ndipo anthu asangokhala chisawawa iyayi zakudya mayikaso malamulo ayikidwa pakukambidwa za malamulo pamenepo reinforcement yake ikhala bwanji ndi ndani angamapita ukaona kuti coffin inali pa sitting room kapena inalowa ku chipinda anthu ochuluka mu mzinda wa Mzuzu reinforcement iyenda bwanji choyambirira ndiyambire ku nkhani ya kodi malamulo aziyenda motani enforcement izikhala motani potengera kuti malamulowa akupangidwa ndi anthu akumudzi konkuja kuwodi konkuja mphamvu zonse zopanga implement zoyendesa ntchito malamulowa ziyapasidwa mwa anthu akumudzi konkuja icholinga choti apangeso implement ndiyeno makambapo zonena kuti lamulo apamaliro amenewo ndi ngati sindikulakwisa ndi section 16 kuzafika 16.1 kuzafika 16.6 imene kunena kuti nkhani za maliro a dead body munthu akamwalira thupi lizikhala pa Chingereza kuti must be placed in a separate room that has no living people kutanthauza kuti thupi lija likapanga malo oyenerera kuti thupi lipite likwena lipite ku mochari komano likafika kuti maliro achoka ku mochari likufika ku nyumba kuja amakhala kuti ku mochari kuja alipanga prepare alikonza bwinobwino thupi lija zina ndi zinthu zoyenerera azikoza atipasaso ukadaulo kuti thupi likakafika ku nyumba mukasunge mwakuti musakapyole nyengo yakuti kutanthauza kuti atipasaso ukadaulo wina oyenerera koma tikunena kuti maliro achitika mukasunge thupi mu nyumba muja nomanena kuti zonse ziyenda bwinobwino even achipatala kudziwa chabwino mutenge thupilo mukasika iye kuchipatala kumochale akapata certify kena kuthupilo chatitengedwe libwere ku nyumba kuja ndicholinga choti bosi kachipamene kuja amakhala kuti achipatala achipasaso upangiri wina wamene ife tikwena zisungire thupilija maliona nkhani zake ndi zimene zozo nkhani ya chakudya chifukwa ndimeneyo ndimene yavuta kwambiri ndimeneyo kupezeka kwambiri pa ma community bylaws section 16.5 section 16.4 ikunena kuti zakudya zapamalisi tazipanga restrict wa close believe the family members only maneighbors azikadya mumanyumba awo tikudziwa kuti ifeyo tiyambirira ndife amalawi tikudziwa kuti munthu kuti akhaleko ali mu community komanso tikudziwa kuti zovuta zikatigwera pamachitika zotani ndiye tiyambire pamene popo nkhani ya chakudya kacha yathu ikutivomereza kuti chakudya ndimene zilili komano zakudyazo mutati muzione bwinobwino like kunoko mmene ene ake anazionera chifukwa ine mmene akazisa malamulo amene wawo olumene akapereka ukadaulo umene wawo ubwino wake samumva adatipangaso engage including anzathu aku court aku police nthambi zonse zoyenerera anazipanga engage ankanena kuti malamulowa chakudya ndichosa sikuti ndicholesedwa chifukwa pamaliro pamachitika zinthu zambirimbiri pali magulu ena amalawi kulindino amene ujayo wagwira ntchito yayikulu sikuti akakuchoka kumene kujaku osadya iyayi amene ujayo the fact kuti iyeyo aukhuzidwa kwambiri ndi maliro aja timamutenga kuti ndayeso ndiokhuzidwa is a believed family komanso pali mafumu pamaliro pacho pamakhala ziwiri
tikayankhula tonsese amanena kuti amfumu ayankhule. Amfumu aja ndinamalira wamkulu mumudzi muja, chifukwa munthu amene wamalira uja ndi munthu amene amene kuti azithandizira pa zitukuko zina ndi zina za mudzi muja. Ndiye ndinamalira wamkulu wa mudzi uja. Ife ngati council ndinamalira wamkulu wa ifeso pamaliro paja, chifukwa timaona ngati wina wake pamudzi paja watani wapita oti amene kuti athandizira zina zake za muwodi. Ndiye tikayunika from that angle muona kuti sikunena kuti chakudyacho anthu asamaphike, komano aziphika ndikupanga focus kwa ana mafedwa eneniwo kuti mafedwa ndi awa. Nafedwa amakhala magulu osiyana-siyana. Anafedwa achoka kuchiputula, anafedwa achoka kumzimba, anafedwa achoka kurumvi, anafedwa achoka kuplanta. Onse aje timazowa kuti afika pamaliro paja ndi bereaved families tapase chakudya molingana ndi malamulo au community. Komano ndiso kuti malamulo akuchidwa mu community momuja, kutanthauza kuti malamulo akapanga ndi members of community amene wamalirayo naye sana pamambo zichazikachitika pamachitika so chinthu chine nina kuti timasonkha mudzi mu mu block muja pang'ono ndicho linga choti ndalama zithandizire pamaliro paja. Titi kunena kuti ndalama zitakugula chakudya chifukwa choti anthu mmene mu community tilakambirana kuti zikatere tizipanga motere, koma kuti tisapereke chipinjo kuti khale ngati kuti kupanga force bereaved kuti pange provide chakudya kwa wina aliyense including my neighbors iyayi. Koma kuti anthu omwewo amene akukanizidwa kuti asadye ndi amene so afuna kuti asasonkhe kapena asonkhe pankhani ya mbale kuti lamulo libwere panali chisimo, akunena kuti panali chisimo chonena kuti maliro achitika ndiye kuti wina aliyense neba wina aliyense maganizo amene alipo ndiona kuti lero litindiphika pa nyumba pa kuti mwana tikaja kumaliro akutoka state kupita kuti kumaliro chanje kuchipeza komweko. Zimene zijazi zimapereka unnecessary pressure to the bereaved family imene ili kale pa pressure in terms of financially ndi zinthu zina. Ndikuyimisa ndikaye pamene pa Gondwe pepani mubweranso nthawi ina tipite kwa akhansala koma sanatero Wanda ndi manga yako yambale kuyika mphepete mwa msewu mukunena kuti imeneyo is considered stealing. Anthu amene amayankhulawo akuti mukuona kuti kumeneko ndikuba mwina apa pang'ono mungonena kuti kuyika chopepesa mphepete mwa msewu ndikuba malinga ndi malamulo mmene inayanapangira akunena kuti ndizoletsedwa kwa Chingerezi. Placement of plates on road to ask for money from road users is prohibited and kutengedwa kuti ndikuba. According to enake angakoza malamulo akunena kuti zimene zoletsedwa. Sipasa unena kuti mmene akapanga malamulowa akunena kuti nthawi zambiri anthu akayika mbale pa msewu ndicho kuti anthu aponyemo ndalama ina yake yachipepeso. Kumapezeka kuti mwachitsanzo inu anthu 4 or 5 aponyamo mwina ma 2006 pamodzi mukawerengesa bwino bwino kuti ndalama iyi ndi 12,000, komano akamawerengesera pagulu pajonera kuti ndalama imene ndalama zimene zachoka pa mbale yachipepeso ya mbale imene inali pa msewu amakawerengeza pena ndalama yocheperako less than 12,000. Ndiye mukayioneka imeneyo muzifunse kuti kodi ndalama ina yapita kuti so nanga simwina amene mwanenera language iyo mukananena kuti mwina anthu amaba mukunena kuti kumeneko ndikuba is considered stealing pamene mwina mwake people steal that money. I don't know but Wayana maybe we can proceed. Ndimangofuna ndione kuti mwanena kuyika mbale kukhanga amene even wayika mbaleyo ndi wakuba pamene chimene mukutanthauza anthu akutanthauza kuti ndama imeneje anthu amaiba. So I don't know kuti language akunena kuti any person found doing this will be seen to have done it with intention to steal. Enakagwirizana kuti zimene zoletsedwa ndiyeno wina akapezeka kuti akupanga zimene aziona ngati ukani akufuna kuba ameneyo enakagwirizana. Chabwino tipite ku Zolozolo West kumeneko akhansala mwina da Heward Mkandawire muli pa line? Yes, ndili pa line. Azomwe kwambiri mwatuka bwanji?
tadzuka inu mwadzuka bwanji Wanda? Tadzukanso bwino, ine ndi Wayana koma Wanda tinaye mstudio muno wazimvera yekha. Nkhani zimenezi zikuonesa kuti zikupasa chidwi chifukwa anthu ena akhala kumazikamba eti kuti iyayi koma nthawi zina chikhalidwe chathu chakumaliro pena pake chofunika kukonza, koma zikuoneka kuti you've been bold enough kupanga zinthu ngati zimene ambiri angathe kuthawa kuti iyayi tisapange malamulo ngati amenewa. Ndimafuna ndimve mbali yoyamba, inu munapita adi kwa anthu aku Zolozolo West ndi kupanga konzati? Zolozolo West kuli na structure omwe anakuboma omwe ma block leaders as development komanso muli amipingo zosiyana anthu onse wanakhala basi ndi kupanga malamulowa kuna kuti tipena tipange izi kuti Zolozolo aziyenda bwino. Tiyeni tisiye kuphika pamaliro chifukwa chonena kuti wani sikuti pamaliro samaphikidwe yayi bayana mfedwa omwe aziphikidwa chakudya ngati aferedwa pamaliro. Komanso ali anthu ena omwe azoka kutali pamaliro apenatani aphikire chakudya. Pali issue mabelozi athu kuno kunokuwa tipanga affect kwambiri chifukwa chonena kuti ali very important kwambiri chifukwa chonena kuti mutakuona kuti pa 3 months January kuzafika February ningoyekeza chake chinozo zikapatini yathu Zolozolo anthu achinyamata pafupi 750 amene apezeka ndi zonono ndoko. So zimene zozo zikuphelezera mphongo ndi mabelozi atamiza pangona kuti kuyambira panopo mashabini wonse kama mabala wonse asekuda folokoloko ma block leaders akupanga okha implement na police community. Palibe so police amene wabwera mwina police wabwera usiku kuti mwina anthu aja apchola mlingo mwina watenda ko pemebwera police komano a community local structures like a police community amene kumachekesa zinthu. So kwa ife zikona kuti anthuwo anachipanga okha komanso muzi wachilandira. Shabini kuseka mwati nthawi yanji? Akumachagulidwa 4 o'clock madzulo. 4 o'clock madzulo. 4 seka 9 o'clock. Chabwino. Ana aweruke ku skulu komanso 9 o'clock 10 o'clock ana aende kuwerenga. Chifukwa kunoko ku Zolozolo mwana kusiya skulu Sunday 8 sainga chisimo. So because of that, I don't know, it takes so go kutika Zolozolo oipa. Wherever we go, temapeza ngati kuti kumene kuli mahule kwambiri akuti ku Zolozolo. Kuti zigawenga ku Zolozolo, akuba ku Zolozolo, akupa ku Zolozolo. So zimene Zolozolo fema belo za tuwa tukona ngata zutithandiza kuna kuti tikonze Zolozolo tikhenze Zolozolo kwabwino ya msogolomo. Koma Mkandawire anthu azilandira bwanji zimenezi ku Zolozolo West? Anthu achilandira bwino. Anthu achilandira bwino. Chimene changu tidabwisa nchonena kuti mu nation ya dzulo ngasiyadzana yomwe inanena inanga kwambiri nkhani za kujaji yomwe so ineso nafusidwa nawo na kuti koja kujaji panopa anachilandira bwanji kuchilandira achilandira komano nganyona kuti manga pamaliro yacha kujayi yamba kupangidwa implement kuna kuti anthu chama mpinje munthu amene waferedwa tozi chani ngati chisimbo kuti kwachitika maliro nekuti community yonse ikaje pamaliro paje nekuti ngati nafedwa ndinoda zikabwera kwa ine amwene tufunako chakudya kudya nifunika chakudya kufunika tomato kufunika ufa despite community imasonga komano munu waje uchi amapinjidwa kwambiri nkhani ya amakhala twaferedwa pawiri. Chabwino. Timveso maganizo a Moses Nkandawire kenaka Wanda azalowapo. A Moses Nkandawire mukundimva? Ya ndikumvani ndithu. Chabwino, muli bwanja Nkandawire? Ine ndili bwino kaya muli bwanje kanti kulilongwe kan Blantyre. Ku Blantyre. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Kumsumba kwa Mzuzu khangati kwavuta ndithu nkhani zimenezi zapangisa kuti anthu mbali zonse za dziko lino anthu akambirane nkhani imeneyi chifukwa ndiyopasa chidwi. Inu ngati munthu mmodzi amene masatira nkhani zosiyanasiyana mdziko muno ndima nganu yoyamba ndiyotani? Ine choyambirira wani chifukwa malamulo kuti abwere pamakhala kuti maonapo ziwiri zitatu zovuta kuti zovutazo ngati zilipo zikhale ngati zachepako ndithu zovuta zilipo zingati chifukwa malamulo awawa sikuti akukhuza nkhani ya maliro yokha. Malamulo awawa wanenera gondo kuchoka ku council akukhuza zinthu zambiri zimene inali a community
adagwirizana kuti tipange motero kulingana ndi malamulo ambiri ya ku council amene anena ma 2019 muja. Awawa ndi malamulo amene abwerapo mu 2024 as community bylaws 2024. Ena ake a community akunena kuti tingayende motani kupita chitsogolo kulingana ndi mamangidwe a zinthu zinthu zokhuzana ndi what we call waste management. Tingapange motani ngati city yathu komanso ngati mawodi mwathu free kuti tingapange motani kulingana ndi tima likwa shops timashabini timene anena kale ankadawide nawo ndi timabala timene tatsigidwa m'mamizi mu maodi mosiyanasiyana. Tingapange motani ana tingapange motani kuti sukulu izipita patsogolo ana asakhale affected. Tingapange motani kunena kuti maukwati amene akumachita abana asanafike zaka 18. Tingapange motani pankhani za maliro ndi zina zotero chifukwa choti mapezeka pena pake maliro mukamapita kumanda anthu mapita 5 koloko madzulo kusunga 6 koloko 7 koloko. Zimene zizi tingapange motani. Ndiye ndithokoze kwambiri aku council komanso ndithokoze ambiri ma residents akunzuzu pobweresa malamulo ngati amene wawa. Ndidziwa kuti malamulo kuti ayambe kugwira ntchito si wina aliyense ameneno angathe kugwirizana nawo malamulo amenewa, koma nthawi ikapitapo nikhulupiriro kuti chonsefe tizakhala pansi ndikuona kuti malamulo awawo ngabwino. Malamulo awawa ndi athu, sikuti wina wakunja amene wabweresa malamulo, koma malamulo abwera ndife tomwe chifukwa cha nkhani zimene tazionazo. Ndiye pakukhuzana ndi nkhani ya maliro tudziwa kuti in an African system pakachitika maliro aliyense amabweresa ufa ndiwo kandi nkhwani kandi chani tikamthandiza pamene waferedwa uchi. Iyi ndi lacha yathu mudauko withu mmene zimakhalira, koma unfortunately pamapezeka kuti kukachitika maliro kwa iwo imakhanga opportunity tikadya ku maliro. Kumapezeka kuti munthu uja namfedwa uja amakhala kuti akufedwa pawiri, akufedwa kuti waluza munthu komanso akufedwa kuti achite adyese anthu ambiri amene abwera pa maliro. So apapa tinena kuti chabwino tatiye tithandizane kwina ndi nzake akuluakulu kuti zokudyazo tionetsetse kuti tadya kale m'makomo mwathu. Olo kapena ena tikamapita ku maliroko tinyamuleko ndithu kaja kudya m'male mwathu. Tikudziwa kuti si African culture iyi, komano chifukwa cha situation on the ground mwina tikapangako choncho pamene kuti titha protect mfuyo. Ndiye amalawi tatiye timvetsane, azuzu residents tatiye timvetsane kuti nkhani tione titenge zaka kazwiri zizakhale tsopano ndikuona kuti nkhani ili bwino kapena ili bwino, koma sindikuonapo china chilichonse chovuta. Choyambiri ngati for example mmene anenera malamulomu kuti pakakhala maliro tatiye tionetsese kuti 12 koloko tatiyeni tiyamule maliro tipite nawo kumanda. Ngati maliro ngonyamula kapena kupita kakukalonga kuchitipa kaku kweutini ndi kwina kotero tionetsetseso kuti 12 koloko jakwana. Chimodzi chimene chapangika izizi nchonena kuti tikanyamuka mochedwa makamaka maliro aja onyamuka, tikanyamuka 4 koloko anthu akupita ku Blantyre kapena ku Tholo 5 koloko, ngozi zikumachitika kwambiri kumalawi kunoko kuwanda usiku. Ndiye sitikufuna anthu kumapita usiku aziyenda masana bwinobwino akafike akasunge akabwere. Tikufuna kuti ngozi zimene zachitika kumalawi kunoko zichitika chifukwa choti zidetsa kunyamula 5 koloko oro kapena tingopemphaso azinzako amipingo yosiyana-siyana kuti chonde tatiye tithandizane, osati kuti kupitiriza mwambo mpaka na 5 hours munthu kunkana na malalika. Ayi, tionetsetse kuti anthu azinzathu amene akunyamula malirowo akunyamula pa nthawi yabwino, ayende masana ndi zina zotero. Ndakumvani mwina mungu imakaye pomwepo amkandawire pepani tili ndi Rebecca Chimjeka ku Lilongwe. Rebecca ukundimva? Rebecca ali kumagobo. Rebecca ukundimva?
Rebecca tikuyesesa ndithu kuti tiyankhule nawe koma wakhala ngati kuti mwina tipite kwa reporter wina. Rebecca Chimjeka chabwino makamba za magobo timamva kuno nde kumagoboko wakumana ndi ndani akuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana lero? ano ndiri ma residents makamaka amene aku area 49 nde mwina akambepo maganizo awo pa nkhani yomwe kunzuzu malamulo amene ayika akhoso ya nzuzu tifotokozereni masiteni zinanu ndani zinangani patano mwale. Okay, maganizo anga pa malamulo amene apanga akhoso ya nzuzu choyambirira zokhudzana ngati program ya agalu atatu tikaona pa mmene timakhala kwathu kumalawi kuno munthu kuti asamale agalu atatu zimakhala zovuta ndetu ona ngati kuti mwina anakachepetsako namba ya agaluyo anakakhala bwino mpodzi chifukwa akakhala atatu agalu chamapezera akatuluka akumangoyenda mwayi akaliakali ena opezera kumaluma ana ndoti anthu akaunjika zimadaipa ziyapezera kumangokokolola zimene zizosatani zosakhala bwino nkhani imene imakupowa ndi yadaipa imene imapowa kwambiri nditudi tikisa ndi amayi ena apa tiufotokozereni dzina lanu ndani komanso moyiza bwanji nkhani yathu dzina langa ndinemere kuno kweli ya 49 timafuna tiperekeko maganizo amene akukhuza nkhani ya agaluyi kuti agalu of course ndofunikira pakhomo komano palimiti imene akamba zoti agalu atatu achuluka ndi mmene zinthu zake zililipwa panopa agalu amankhale ali balala akatikhala asegulira pena matha kumapezera anyamula madaiva kumayika mamisewu pena mmakomo mwa anthu makhala kuti akupanga zinthu zake yalesi ndithu kumve kumakhala wachuluka paja pamalo ukanakonda zimene zinakhaso kulilongwe kuno ndakonda zimene zinakhaso kulilongwe kuno ankhale kuzomba paliponse panakati patero amayi kulilongwe ku area 49 Rebecca yonena kuti asamagulitse mowa makamaka mmakomo mwayiona bwanji nkhani imeneyi? Nkhani imeneyi ndiyovuta ndithu chifukwa yonena kuti mowa umasokoneza makamaka kwa ana. Mwana akakhala wamwa apezoti akupanga zinthu zakhala bwino angakhala makolo samampera nde zolesa mwazi zizo ndi zabwino zizoti zalawikayi yetu ndikutero. Mwina ndi mmene ndayankhulira ndi anthu pano pa area 49 makamaka ku Galiva kuyamba konkhani zokhudzana ndi malamulo akuti ndi munthu wamaliza tandifotokozerani mwina mungangambe bwangete zinanu ndani komanso muchokera kuno? Ine zinanga ndifasani chilungamo kuno 49 pa nkhani kwa ineyo ndikuona kuti zachita bwino kwambiri chifukwa choti iwo akuti agalu atatu ndikuona ngati agalu achulukabe. Rebecca ndikupemphe achimwene amene mukuyankhula atatu akakumasanga ziwike zoti ndi atatu ya ikhala gulu la agalu ndi zimene zija zimapezeka zitibala zimakanyamula zinthu mwina zokufa uko zinavunda kumabweresanso musewu makomo zosakhala bwino zija zoyipa. Nkhani iyo yoti yokumwa muwanayo ineso ndili gulumo ndamwapo ndili mwanaso ndi panopa ndipo anthu azuzika nane mwaoma kukwasa kuderera kukakhala kamwana komano kupita kwa nthawi ndinazindikira pano ndinasiya sane kuti ndinayi koma ndinasiya ine kunoku 49% chilungamo ndakuza ndimayi ndimene ndachezera ndi anthu kuno ku Galiva ku area 49. Rebecca ukundimva? Rebecca ukundimva? ayi kukhala ngati wachoka kaye palaini. Zopasa chidwi kungoti mwina anthu amakamba kwambiri zokhuza ndi agalu komanso zamowa koma panali nkhani zochuluka kuphatiranso maka nkhani yopasa chidwi nkhani yokhuza ndi maliro. Wanda wamva mmene anthu ena ayankhulira komanso wamva eni yake Mzuzu City Council amene amayankhulira Mzuzu City Council komanso tamva kwa kansala wa ku Zolozolo West. What do you make out of this? Iwe umati ukamva nkhani yonseyi umaona kuti ndiyogwira anthu amene wasazachosera mu ofesi chifukwa cha nkhani imene? Mwina ndiyambe ndi makomenti amene achokera ku Lilongwe ndikuona ngati kuti mwina nkhaniyo sadamvesese bwinobwino. Amsumba sakunena kuti anthu azikhala ndi agalu atatu. Akunena kuti munthu amene wasankha kuti azisunga agalu awo anthu amayankhula m'makommunity akunena kuti munthu asamakhale ndi agalu oposa atatu maximum. So ndikuti utokhani mmodzi awiri koma sungakhale mwina ndi 4 komanso agaluwo muziasunga pa cheni muziamanga pa zingwe kapena kwakonzera nyumba yokhalamo. So anthu akukhanga kuti asita kuna kuti akhale ndi agalu atatu aliyese ngati kuti ndi lamulo ndakuti sizingatheke
So pamenepo timangofuna muna tipange komanso kukhazikika kwa agaluko. I think nkhani imene ambiri timakambirana zinali nkhani zokhuza za malirozi. Ndipo afotokoza bwino kuti akukamba thupi ndiye kuti tisanapite kumochale kuti munthu jamwina wangu tisiya ku nyumba amene tizimusiya mchipinda cha yekha asakhale ndi anthu amene adakali ndi moyo. So kwa ineyo ukandifunsa Wayana, ine ndi munthu mmodzi amenenso pankhani za malirozi I have a strong opinion makamaka tikafika pankhani pa zakudyapa. And I have made my opinion clear kuti it is very unfair kuti anthu tizichoka mmakwathu kufuna kukadya kwa munthu amene waferedwa. Munthu uja supanga plani si chikwati. Timapanga zikwati zija umakhala kuti munthu makonza budget kuzabwera anthu azadya nthawi ya maliro palibe makonzekera. So to burden munthu amene akulira kuti wataya ukondedwa wake kuti azidye saso mzinda onse. Ndipo nthawi zina makhala kuti wamalirayo mwinaso amadwala kwa nthawi yaitali. Ana aononga ndalama zochuluka kuthandiza kuti achire kenaka wamwalira kupeza kuti spending kupitiriranso kuti afuna adyese anthu. And even iso chipongwe chachikulu anthu ofuna kuzadyaja amakhala ndi ma preferences awo. Akuti imadyese nkhuku, akuti imadyese nyama, like seriously? Atife juice yekha zinazisilimamo. Like seriously anthu a Mulungu tapita kukamuliriza mzathu. Ndeti zikasankhaso even zakudya zimene tikufuna tijezo. Kuchita chipongwe kulankhula mwamwano chifukwa chokuti simunakadye zimene mayembekezera. So when it comes to that ine ndi kugwirizana nawo anzathu akunzuzu ndipo nakakonda Wayana izi zingati ziko tikanaoneka kuti Mzuzu kuganiza bwino. I think zimene zachiteka Mzuzu munaikhala ngati pilot kuti anthu kuti makhansolo ena akhala kuwangana mwachidwe kuti kodi zitheka kapena ayi anzikakhala kuti zagwira kumeneko ndikutha kulupirira kuti madera ena achitaso chimozimozi. Zona Wayana.